Xin chào mừng kws nyaj, nyob zoo os. Hnub no kuv coj peb mus saib tsob zaub txiv theem lawm. Tsob no yog ib tsob zaub txiv theem Hmoob cog, nws kuj zoo coj los zaws Hmoob mob kub taub hau kub ib ce na, thiab tsis tas li xwb, cov txiv na, cov no mas cov tsw tsw qab, Hmoob kuj nyiam nyiam tib neeg nyiam nyiam noj. Mas yog cov qhov tshwj xeeb tshaj plaws mas lub txiv no na, cov noob zoo li no, cov noob nyob hauv lub txiv no na, cov noob mas du du li, me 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 me. Mas peb muab, leej twg paug qhov muag es muab tsis tau los mas tsis xauj tsis pom mas muab ib lub los yog ob lub li lub nyuag noob zaub no coj mus tso rau hauv ntxiv mas nws txawj ua tau lub noob zaub no tawm, lub noob zaub no txawj mus kauv tau qhov niag pob zeb los pob khaub paug ntawd, khaub poob yus lub qhov muag ntawd los lawm. Qhov no mas yog ib qho tshuaj paug qhov muag, tshuaj paug qhov muag thiab ho yog tshuaj zaws tib neeg mob na. Kuv muab tham no rau peb tsev neeg Hmoob leej twg nyob nyob ho raug li no no ces ho mus muab cov no na. Cov no yog zaub tsw qab es leej twg kuj nyiam nyiam tus ntxhiab li os, mas noj los kuj nyiam noj os. Muab tham no rau peb tsev neeg Hmoob lawm. Tsob no yog zaub cog xwb. Lwm hnub mas ntsib dua. Nyob zoo li lawm. Nyob zoo, hnub no kuv coj peb mus saib tsob paj no lawm. Tsob paj no nws yog ib tsob paj tawg zoo nkauj kawg thiab os, tab tom tawg tshiab tawg zoo nkauj na. Mas nws kuj yog paj zoo nkauj xwb tab sis nws kuj yog tshuaj thiab os. Nws yog tshuaj, tsob no mas nws yog tshuaj, peb Hmoob hais tias mob mob cov poj niam ntaus raws hli es mob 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 plab na, mob mob plab mas muab cov no coj los haus mas kuj cov ntshav tshiab taus, cov ntshav tshiab taus mas zoo plab thiab os. Mas khub ib yog li ntawd, khub ob no mas cov paj no, cov yam tsob ntoo no, tsob nroj li no mas nws kuj yog ib tsob nroj. Qhov khub ob mas yog nws yog koj cov me ntxhais uas twb tsis tau xav muaj me nyuam, tab cia muaj lawm no mas tsis tau, lossis cov pog laus kuj li twb tsis xav muaj nyuam lawm tab kwv ho muaj lawm thiab no mas ho muab tsob no haus na, tab mas tshaum tus me nyuam no tsis tau puv ib lub hlis hauv plab xwb os. Tseem tsis tau muaj ib hlis xwb os, yog muaj ib hlis hauv plab lawm, rov lawm mas tsis tau lawm na. Tham rau nej paub na, tsob tshuaj no mas nws tsuas yog muab tau yus tus me nyuam los hauv lub plab ntawd mas tsis tau muaj ib lub hlis ntawd mas thiaj li haus thiaj pob los. Yog tshaj ib lub hlis lawm mas nej txhob tos tias yuav muab tau pob los na, tsis tau lawm os. Mas txhob muab haus. Nej yuav coj mus rau teb chaws mas coj, ho nej tsis coj no mas nej txhob muab cov no haus rau haus ib ntus. Nej ho tseg nej tus me nyuam no coj los yuav tsis pob, nej tseg los yuav mas tsis zoo lawm na. Tus me nyuam no ua me nyuam ruam, ua me nyuam qaij hau, ua me nyuam ceg tawv dig muag lawm na. Mas hais rau nej paub thiab os, tsam tsis paub mas ho muab coj los tshem tus me nyuam plab tab mas tshem tshem tsis tau mas ces ho khaws yuav thiab mas tawm los ua neej tsis zoo na. Mas kuv muab tham no rau peb sawv daws, leej twg nyob nyob xav yoom no mas ho muab los yoom kuj tau, tab mas yoom yoom raws li kuv hais no thiaj li tsis puas hauj lwm os. Es tham no xwb, nyob zoo li nawb, lwm hnub peb mam sib ntsib dua.